Ruhanga ekintu ekireeteire baazengazenga n'amaka gakawaho ahabwa obuzaahe n'obutamanya ekireeteire abaana obushwere ahamwe n'engyesho byahwa omu bantu. Hati ngambire ah'okuba ori wenka oyemereire aha bwa mushaija waawe, ekizibu nikihonda, eki nikiija, eihamba orizamu wenka. Abaana barema, obushwere burema, omushaija akubeera eihano, amaka gatabuka, emirimo ekyankaranya, eky'okukwata kyona kifa, oza omu ihamba wenka. Hariho obu tugiire omu ihamba tuta? Ogu ayongyeire yaashoboorora arikugira ngu ekigambo kya Ruhanga n'entunguuka omu magara g'abantu ahu ashoboreire arikugira ngu ekyongyeire obworo omu bantu n'obutamanya Ruhanga. Nk'okuba noobuurira ekigambo, ekigambo kya Ruhanga n'entunguuka omu magara gaitu. Mperize kushanga obwire obwingi abantu abatakumanya Ruhanga n'abatakumanya Baibuli obworo ahabw'okuba amaani goona nibagateeka omu bafumu, nibagateeka omu kukora ebintu ebitahikire. Kwonka nshangire ngu abantu waaza omu byanga ebintu omu byanga ebintu omu byanga ebirikumanya Ruhanga, Nooshanga ngu eby'ebyanga bitunguukire. Professor Meshack Katusiime ori mukuru w'Abakristaayo ashobooroire bimwe aha bigyendererwa eby'omushomo otaireho na n'ekigyendererwa eky'okubangura abashaija okuhindura chapter ei batuura nibamanyiraho ngoma. We we are really renowned nka community eya eya sand, sand mining nari shi okutimba omushenyi. What we are trying to do now n'okwenda ngu tu changinge perspective egyo ahakuba omushenyi niguza kuhwaho at one time nituza kuba tutakiine mushenyi so what should we do? Nitutandika naitwe fathers, as fathers nituza kumanya responsibility yitu omanya kugira ngu tugume nitugambira abaana abu tukuzaara kuza omu mushenyi baije there are many other things that we can advise fathers to do. Medius Katambara omukyebezi nawe ataire omuranga na munonga aha minyeeto kugira ngu ebaase kwegarukamu egarukire Mukama ngu ahakuba niwe muhanda, amazima n'amagara. Niwe mujuni waitu kandi niwe mujuni wa boona. Abaana abarikumanya ngu nitubaheereza okugira ngu bakwate Mukama amaguru bamwikirize bagume omu muhanda gw'okujunwa ahabw'okuba niwe ariiza kubasaasira byona ebiriba nibibarwanisa. Amakuru aga gashakwa Gerald Tugume omuri.